Bokajan ahithi along drain kaselam ponji aphan kangpupon. People Party atum pen Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik along a constituency along ta kachepatedunji aphan kachesik. Hamphang 24 asong atum pen pherangke amei kangni. Kardom, neli Karbi Birta thanbang Sami Durmi Beypi. Non arju-ik tha birta angton pen. Jangmi niphai 21 arni 2016-17 apharman 5th ASFC Interim Devolution Fund pen Bokajan ahithi along nordong mate drain kaselam ponji aphan kangpupon. 5th ASFC Interim Devolution Fund 2016-17 apharman pen Bokajan ahithi along drain kaselam ponji aphan Jangmi niphai 21 arni alohi sarpo aman pen kachetongdun MLA Doctor Numal Momin arideng pen kangpupon. Labangso amei along Karbi Anglong Autonomous Council EM mate MAC Jiwan Chandra Pathak pen chenglok ongdung kethe keding atum ta chetongdunsi bangso amei along ardi pidun rinti. Nonjong People Party atum pen kevangji Karbi Anglong Autonomous Council MAC election along kachepatedunji aphan PP klembangphu bangphi atum mei kepadopon. People Party asong atum pen ta non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik along kachepatedunji aphan pura dode sangse pen along along mei padoponbomlo. Nonjong kepadopon amei along PP ameiphu Rajen Timung, chunbang Sarkiri Rongphar, Hamren MAC constituency pen kachepatedunji abangphu Im Bey, Bithung Rengthama MAC constituency pen kachepatedunji abangphu Nobin Sangma pen chenglok ongdung armu atum ta bangso chingvai chingsai along chetongdun rinti. হৈছে। আপুনি বিজেপিত সোমাই গুচি গ'ল, আমিতো যোৱা নাই। আমি বেয়া পাইছোঁ বিজেপি। কাৰণ গাৰো ৰাইজে 80% বিজেপিক বেয়া পায়। গাৰো ৰাইজে এই 80% BJP. PP party atum pen kepachinipon ateng ke EM Mongol Sing Timung keklem kedam kechokche amethang a constituency aphan kachelangle lapen rat aphan kapanong kuti kuti atangka kachopanglim pu akoi kedo ajok ke-ongdung Hamren MAC constituency arat atum mate BJP party arat atum PP a party along chepa-okdun tanglo pusi birta pachinipon. Lapen anparta kevangji MAC election along a constituency tin along ta People Party atum pen kachepatedunji alam ta birta pachiniponthu. Non abang ke bang ha angtan arat chari asong, National Political Party pulo. Angtan arat chari asong atum abang ke ilitum akhei kangthim aphan kepavirji aphan Sixth Schedule laso pa-scrap, laso kepavir aphan. Non hetjong hamphang asong 24 asong atum apindeng avepin pen Diphu Manja kacheleng atovarpi Rongnihang pen Karbi Anglong Autonomous Council Secretariat along armu kachejeng pen kachesongpon asai kedeng. Ajurding klui pen hamphang 24 asong atum Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon asorkar atum aphan abatai abatai pinpur alo kepajirpon lapen dharna kepadopon aphi seta pini arni anta thangnat asai kedengponpedet ajok pini arni ongdung hamphang asong atum pen apindeng avepin pen kachesong asai kepadopon. Jangmi niphai 20 arni, anerlo porphai 11 ra achitim apor pen Diphu PHEIB along hamphang 24 asong atum pen pherangke amei kepadopon. Diphu PHEIB ahem along anerlo porphai 11 ra achitim apor malom pen hamphang asong atum pen pherangke amei padopon. Hamphang 24 asong atum ingsamjin pen Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan India Constitution Sixth Schedule aron ateng pen voter list kaselamponji aphan kedamtang arni penta kachiningri alam padoponbomlo. Lapen Karbi Anglong ahavar along angtan akhei atum voter list along men kachethapdun longledet nangji lapen men kachethaple do pusitame ingthan nangji pu alam pen ongdung alam sitame pherangke amei along hamphang 24 asong atum pen pachetakpon. Netum la 24 organization atum non kipu kangtung ke nelitum Karbi lapen Scheduled Tribe atum an aphan kapejokji aphansi la political rights ilitum aphan constitution pen nangkepitang laso rights nelitum kapedover kaprotectji aphansi nelitum klemlo. La apotsi political parties kedo-an atum ta alanglitum kopima matha halabangso alam nelitum aphan, public aphan, nelitum aphan chot kalilo, public aphan pachini nangji. Nelitum pulo je ain avedet apot election kapedoji aphan a-law non anta selamlelang. Paragraph 2, sub paragraph 7 ateng pen kaselam nangji do, non anta selamlelang. Lapen non a-rule avepin pen ke election kopulo ma pedopo. Lapen a-rule kavechotpo akam ta kali. Hala a-rule kechokche a-rule enbom masi, kithitang a-rule enbom masi. Tribal kalidet atum, vote kipidun longle atum amen ta voter list along thaporet. La apot Sixth Schedule ateng pen ke non-tribal, tribal kalidet atum a-vote nangkipidun longle atum amen an kethan-et nangji. La than thetik ke election pedo longle pusi nelitum pulo. Athema ilitum a-political right atum, hala keche atum nangthidundet pen ajoksi ilitum apoisa, ilitum asa, government service lapen beha bepar anta bang nangthi-etlo. Lapen ilitum Karbi atum lapen tribe atum ke dukvaretlo. Ilitum poisa anta halatum cherai laplo, la election law kapechok kechokche apot lapen voter list ta pechokche bang amen kedo apot halatumsi ajakong themunaklo. La a-rule kechokche apot. Lasi labangso aputhak la political party atum an nangthanvek nangji, public atum aphan, rat atum aphan pachinivek nangji je ilitum keklembom akam law do nangji, tribal kalidet atum amen kachethap longledet atum, voter list along amen kachethap longledet atum amen than-et nangji ma than-et nangne ma, ilitum political party atum an ningjepet nangji. Lapusi nelitum pulo. Lapen ajahak atum pulo, nelitum aphan komatne BJP a-leader atumsi nangnamdetsi la election kapederji aphansi nelitum la klemvaret pulo, lason kali. Nelitum aphan jokta nangnamne, lasi non ta nelitum poisa kave apotsi case kachedan anta sungpiklo nelitum. Jokta nangpidunde, rat asosi nelitum aphan jerso jersa nangpidun chot ana. Ilitum Karbi arat atum, tribal atumsi nelitum aphan nangpidun chot ana. Lapen case abang ke nelitum chedanbomlo, PIL dolo, lapen PIL mo na nelitum chini je High Court mesen a-justice nelitum aphan piji, lapen la justice nangpilote non la political party atum keche atum ajakong pensi ilitum tribal atum aphan kasuppress kedongthipji aphansi keklem atum aphan ke election le do sita labangso election ke cancel etpo. Lapen nelitum demand lo, la returning officer atum an Sixth Schedule alam kroivek nangji, lapen Sixth Schedule alam kroira nomination paper, Scheduled Tribe a-certificate kave a-nomination paper an ke alanglitum dengdedet nangji. Jongsi alanglitum constitution akam kroi putangte lapen alanglitum kroivek nangji. Lahelo nelitum kipu kangtung. Lapen nelitum pulo, non amata la BJP atumsi council ta cheraibom, seta alanglitum keche atum a-power pensi, ajakong pensi ilitum aphan kasuppressji aphansi rirok lapen suppress bom. Sakori an nangpipedetbom. Master roll akam an nangpipe. LP school teacher akam an nangpipe. Adon arap ajahak atum na kelongdun. La apot, labangson son a-BJP asorkar ke nelitum e-condemn lo. Non malomso apor aphan dihin apharman birta amo ingtonpon ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ, সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। Netrajyoti Optical, exclusive branded spectacles showroom. Visit us at KST Road, opposite Member Hostel, Diphu, Karbi Anglong. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Mahamaya constituency pen Karbi Anglong Autonomous Council kilik along songve mate independent pen kachepatedunji abangphu Jirhon Hanse pen Virvar ahavar rat ameipi kepamanpon. Bidya Sing Hanse kacharipon amei along Borsing Hanse ahin pensi mei kepha alamthe than pachinipon. Congress kachari ahut sitame rat aphan kelangpon ave lapen non kedobom BJP asong atum ta parivartan le kevan kali, khali borton si rat aphan kevanpi pusi independent candidate Jirhon Hanse pen ningjepon. Bidya Sing Rongpi ningkan ko-an pen lone EM mandet aphi ta rat aphan akerap ave, lason thotsi ladak Virvar arat aphan kopilo kevanpi disco dancer atovarsi EM Bidya Sing Rongpi ahin pen Virvar arat aphan nangvanpi thekchot pusi vote kechohang amei along EM Bidya Sing Rongpi aphan arbok ponthu. Bangso amei along bang 50 sose BJP lapen Congress party atum independent candidate Jirhon Hanse kejapon along kachepha-okdun abirta longpon. Lapen anparta non an longphli polling station along mei padopontanglo puta birta longponthu. Angni puprok atangka asomar atum aphan chepacharli. Pini angbong amethang asomar atum aphan kachetheklong. Khela kechongtoi helo ketheklong. Kacherap kachongdat helo ketheklong. Lasi neli pen, ladak pen neli lamthe nangchedai poli. Penang aningkan lo Mahamaya constituency MAC election along kachedandunji independent pen Jirhon Hanse aphan jongsi nangpaidun thekser pulote, nanglitum akesung neli nangpachokponji don atum. Rat akesung neli nangpachokponji. Rat akesung neli nangkesongpiponji don atum. Lasi nanglitum tame penang aningkan along abangke konane hemso amen pen nanglitum pathedunri, konane jokpan amen pen pathedunri, konane latrine hem atum. Pini angbong Karbi Anglong Autonomous Council ajakong ke suri suri akengpak kachelat nang atovar kemesen, kemesen nangji, lahenlo Karbi Anglong Autonomous Council ajakong. Ilitum ke konane Horebong pen atam kali, konane ilitum pen he government pen he longhong aso kelong tule, ilitum vote ador kali lake don atum. Ilitum vote ador ke nangli osomar atum kecharli avar side mesen nang, se kachelang adim along mesen nang. Pini angbong Karbi Anglong Autonomous Council along Congress sorkar nangkechari ahut ningkan 15. Nahorjan Block 1 along Jangmi niphai 20 arni anerlo porphai 11 apor malom pen All India Karbi Students Union hamphang asong atum adui ahoi kelang pangchingdam ahut Naga atum aron re pen longle nangkecheraiji pura JCB pen longle kepasurbom ahut AIKSU amaiphu Inus Timung lapen ari sangho atum pen JCB longle kepasurbom aphan kenepdun lapen longle kepasur aputhak karju padopon pusi birta nangle. AIKSU atum pen JCB kepasur aphan nepdunsi longle ahemphu komatlo pu karju patertokpon kepado pen Tulsi Longkamar pusi pachinilo. Beat Officer Lahorijan Account Beat Central Range Manja lapen Lahorijan Police Outpost aphan lamhoi pidamsi tongsekot pen Lahorijan Police Outpost lapen Forest atum apor ateng pen paledunsi JCB lapen longle kithithap abangphu aphan police lapen forest atum aron ateng pen kangsai padoponsi non kevangji apor ahut bangso alongle along nangkachechokji aphan matha ponpelo pusi Tulsi Longkamar ahin pen police forest atum angno lamthe chechak tekang. Bangso along Dillai Police Station a OC ZR Khan ta bangso alamki along nangchetongdunsi aron ateng pen nang-ingsaidunlo. Aphi thu Lahorijan Outpost in-charge Tirtha Chetri aphan aron ateng pen non kevangji apor along mesen pen keton kelangpon pameji aphan hodai tekang. Birta abang ke lapu-an si kangton-iklo, lang-ikbom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.